Bia kɛ mal kä Nuer Tube, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ rɔ dan ŋi̱eec kɛ Essential English Sentence for Beginners. Domni rieni kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛn thok English dee kɛn ɛ ŋa̱c. Go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ dom rieni ti̱ti̱, banɛ kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daan ɛn dee raan dee rɛ thok, dee rɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Bi kɔn ti̱ti̱, banɛ kɛ go̱r banɛ kɛ ŋa̱c kɛɛl. Kɛn Essential English Sentence ɛmɛ, guiɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔɔdu ka̱p duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛnɔ, käpdu rɔɔdu duɔ̱ɔ̱r, nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ di min daan ɛ lat rietdɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok English kɛnɛ thok Nuääri, dɔ̱ŋ dee riɛ ŋa̱c. Jɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ nyuak kɛɛl ɔni ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛni. Gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn kɛ sentence mi cɔali I am tired. I am tired gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok naath lotdɛ ni ɣöö ɛn cä cuuc. Ɛn cä cuuc. Ɛnɔ. Mi lotdɛ jɛn ɣöö juk raan ɛn ɣöö ɛn cä cuuc, dee inɛ mɛ, dee gɔ̱r kɛ jɛ ɛn cä cuuc. Dee go̱r ɛn ɣöö dee riɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. I am happy. Ɛn tɛth lɔcdä. Ɛn tɛth lɔcdä. Ɛnɔ. Ɛn tɛth lɔcdä. Kɛ thok English cɔalɛ I am happy. Juk raan ci lɔcdä tɛth. I am happy. Tɛth lɔcdä. I am happy. Ɛn tɛth lɔcdä. Ɛnɔ. Mɛrɛ diɛn, diɔ̱ɔ̱diɛn. I am sad. Di loc di. I am sad. Ɛn jiɛth lɔcdä. Ɛn jiɛk lɔcdä. Kiɛ dee lar ni ɣöö ɛn jiɛth lɔcdä. Ɛnɔ, kɛ thok naath dee kɔ lar nɔnɔ, I am sad. Ɛn jiɛk lɔcdä kiɛ ɛn jiɛth lɔcdä. Dɔ̱ŋ dee yɛ go̱r ni ɣöö dee riɛ ŋa̱c nɔnɔ kɛ tëë di ŋuan lɔ̱ŋ ti go̱r kɛ ni ɣöö dee ŋa̱c, you know. Mi ci gui̱ny jɛn, mi ci gui̱ny jɛ kɛ ti̱ti̱n. I am tired, ɛn cä cuuc. I am happy, ɛn tɛth lɔcdä. I am sad, ɛn jiɛk lɔcdä kiɛ ɛn jiɛth lɔcdä. Deri ti̱ti̱, deri kɛ ŋa̱c nɔnɔ. Mɛn diɛn banɛ nyɔk ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ I am excited. I am excited ɛmɛ cärɛ kɛ ɣöö ɛn tɛth lɔcdä bä kiɛ ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kiɛ ɛn tɛth lɔcdä. Ɛn tɛth lɔcdä. Kiɛ gɔaa lɔcdä bä, I'm excited, like, dɔ̱ŋ tëë mi gɔaa mi ca nööŋ ku lɔcdä kulɛ tɛth, you know. Ɛn tɛth lɔcdä, di lar nɔnɔ. Mɛr diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, I am bored. I am bored ɛmɛ cärɛ mi dɔ̱ŋ mi lar jiɛn ɣöö tha̱a̱ŋ wä la kɔn a lar, nɔmɔ cɛn a go̱r, like, cɛ a ŋɔ̱ŋ. Di lar mi ti gua̱a̱k kɛl, dɔ̱ŋ di ran jiök ɛŋu tëë nɔ, di lar, I'm very bored. La thil mi lätdi, mi thil mi lätdi lar ɛn cä ŋuaŋ kiɛ cä cuuc, you know. Kiɛ luaŋ a, you know, ɛn luaŋ a. Kiɛ di lar ɛn ɛn cɛn a nhɔk. You know, I am bored. Kualɛ kui̱c, let's say, mi dɔ̱ŋ guic duɔ̱ɔ̱r, dɔ̱ŋ tëëkɛ mi lät yɛn dɔ̱ŋ ca yɛ cɔl gua̱a̱th ŋa̱rkɛ, kä dɔ̱ŋ ŋa̱r ɛmɔ cɛ wee gɔaa di lar, I'm very bored. Yeah. Ala mi thilɛ mi gɔaa mi lätdi. Ɛn luaŋ a, ɛn cɛn a nhɔk, something like that. Okay, ɛn cɛn a nhɔk. Ɛn mi di use, a di use nɔ kɛ thok Nuɛr. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ, number 6. How was your day? How was your day? How was your day gua̱a̱th ɛmɛ, how was your day? Lar ni ɣöö cäŋdu cɛ wee di? Cäŋdu cɛ wee di? Alo cärɛ mi thiec raan ɣöö wee di ɛn walɛ kɛ ji̱? Wee di ɛn walɛ? Di lar kɛ dup ti go̱o̱l kɛ thok naath. How was your day? Cäŋ cɛ wee di? You know, kiɛ wee di ɛn walɛ? Di mi naan guic di lar. Gua̱a̱th ɛmɛ, number 7. What did you do today? Ɛŋu mi ci lɛl ɛn walɛ? Ɛŋu mi ci lɛl ɛn walɛ? Kiɛ ɛŋu mi ci lat ɛn walɛ? Dɔ̱ŋ di yɛ lar nɔnɔ. Ɛŋu mi ci lat ɛn walɛ? Ɛŋu mi ci lat ɛn walɛ? Ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ deri lar kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋum ci lat ɛn walɛ dɔ̱ŋ deri nɔmɔ deri lar ɛ ŋum ci lat ɛn walɛ. Ɛnɔ. What is your favorite color? Ɛ biɛl in diɛn nhɔk imɔ kɛ thok English. What is your favorite color? Color ɛ biɛl. Favorite ɛ mɛ nhɔk in jɛ. What is your favorite color? Number 9. What is your favorite food? Ɛ kuɛn in diɛn nhɔk imɔ. Ɛ kuɛn in diɛn nhɔk imɔ. Ɛ kuɛn in diɛn nhɔk imɔ. Kiɛ kuɛn in nhɔk kiɛ lo̱ŋ ɛ kuɛn ŋu kɛ thok naath. What is your favorite color? Ɛ biɛl in diɛn nhɔk imɔ. What is your favorite food? Ɛ kuɛn in diɛn nhɔk imɔ. And number 10, what is your favorite movie? Ɛ film in diɛn nhɔk imɔ kiɛ movie in diɛn nhɔk imɔ. What is your favorite movie? Ɛ movie in diɛn nhɔk imɔ. Number 11, can you show me? Ciɛ dee nyuɔthä mi go̱o̱r jɛ dɔ̱ŋ jiök raan. Ɛnɔ, ciɛ dee nyuɔthä. Okay, nɛmɛ gɛr, nɛmɛ ɛna. Ciɛ dee nyuɔthä. Can you show me? Ciɛ dee nyuɔthä. Ala gua̱a̱th mɛn dɛr yik tekɛ kɛ question mark, you know. Ɛnɔ, ciɛ dee nyuɔthä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ lar jɛ kɛ thok English. Can you show me? Number 12. Mi kɔn kɛ number 12. Can I have? Cɛn dee ka̱n. Ɛnɔ. Can I have? Di lar gua̱a̱th mɛni. Cɛn dee ka̱n kiɛ käp. Ɛnɔ, ala nɛmɛ, ala have ruacɛ kɛ mi tekɛ raan kiɛ mi tekɛ raan dɔ̱diɛn, ɛnɔ. Ruacɛ kɛ mɛn cual kɛ plural pronouns, ɛnɔ, ala have. Cɛn dee ka̱n. Can I have it? Dɔ̱ŋ da it nɛmɛ. Can I have you? Ɛnɔ, cɛn dee ka̱n. Ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee ri go̱r kɛ jɛ dee lar kɛ jɛ. Number 13 gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔ. What is this? What is this? Kɛ thok nath dee lar din tämɛ. Nɛmɛ ɛŋu? Nɛmɛ ɛŋu? What is this? Kiɛ dee lar di mɛmɛ, mɛmɛ ɛŋu? Ɛnɔ. Mɛmɛ ɛŋu? Kɛl kä ti̱ti̱ dɔ̱ŋ use kɔn kɛ lo̱ŋ kɔn ikɔ la Nuɛri. You can use that. Okay. What is this? Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛŋu? Kiɛ mɛmɛ ɛŋu? Mɛr diɛn gua̱a̱th ɛmɛ 14. How do you spell? Nɛmɛ deri ɛ gɔ̱r i̱. Deri ɛ gɔ̱r i̱. I̱ di. How do you spell it? Mi ci i̱ dɔ̱ŋ ci lath gua̱a̱th deri ɛ gɔ̱r i̱ di. Ɛnɔ. How do you spell? Ala spell ɛmɛ mi lat di bani duɔ̱ɔ̱r kä kiɛ gua̱r ɛ gua̱r kɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ di lar nɔnɔ. Di lar deri ɛ gɔ̱r di kiɛ deri bani kɛ deri kɛ gɔ̱r di. Mi dɔ̱ŋ ti ɛ riɛt mi ca i̱ thiec kɛ jɛ. How do you spell it? Dɔ̱ŋ di i̱ dɛr ti gua̱a̱mɛnɛ, ɛnɔ. Ɛnɔ dɔ̱ŋ di la̱thin. Can you write it down? Can you write it down? Deri lar di tämɛ kɛ thok naath. Ciɛ dee gɔ̱a̱r piny. Ciɛ dee gɔ̱a̱r piny. Kɛ thok naath ɛn ɛmɛ kɛ thiecni ti dɔ̱ŋ di kɔn jek cär kɛ thiecni. Ɛnɔ. Rɛydiɛn kä riet canɛ ruac ti kiɛ do̱mni riet ti cual kɛ mɛn ɣöö kɛ Essential English Sentence for Beginners. Gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ ti ŋuan ti ca mat. Ɛnɔ, I cualɛ subject. Am a person. Tired jɛn ɛŋu mi cualɛ past. Ɛn cä cuuc. Ɛ mi ci lan mi ci wä cualɛ past. I a subject, am a person, ala present tense, tired, jɛn a past tense of tire. Ɛn cä cuuc kɛ thok naath dee gɔ̱r nɔnɔ. Ji̱n mi guur nɛ mɛ diɛw jɛn ɣöö dɛr ji̱ luäk. Ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti dee kɔn luäk ti dee kɔn jak ɣöö dee kɔn ŋuan dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ mi lät kɔn practice. Ɛn cä cuuc, ɛn tɛth lɔcdä, I am happy. Okay, I'm sad, ɛn jiäk lɔcdä, kiɛ dee lar ɛn jiɛth lɔcdä. I'm excited, ɛn tɛ̈th lɔcdä. I am bored, ɛn luaŋ ɛ ɣä kiɛ dee lar ɛn cɛn a nhɔk, something like that mi go̱o̱ri jɛ. Amäni thi̱n ti ti, how was your day? Cäŋdu wee di kiɛ cäŋ cɛ wee di, wee di ɛn walɛ and all that. Deri kɛ use ɛnɔnɔ. Okay. What did you do today? Ɛnɔ dɔ̱ŋ di thiec ɛnɔnɔ, ɛŋu mi ci lɛl ɛn walɛ? Okay. Dɔ̱ŋ di thiec di kan, ɛŋu ci lɛl ɛn walɛ? What is your favorite color? Ɛ biɛl ɛn diɛ nhɔk mɔni? Okay. What is your favorite food? Ɛ kuɛn ɛ diɛ nhɔk mɔ? Bi kuɛn ɛ nhɔk bi cu lar. What is your favorite movie? Ɛ movie diɛ nhɔk mɔ? Can you show me? Ciɛ dee nyuɔthä. Can I have it? Ciɛ nɛ dee kan. Something like that. What is this? Nɛmɛ ŋu? How do you spell it? Deri ɛ gɔ̱r di? Can you write it down? Ciɛ dee gɔ̱a̱r piny. Kɛn ti kɛn diaal a duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ jɛ. Jɛn lat kɛ listen mɛ kɛ jɛ. Kɛ kui̱ thok English kɛnɛ go̱o̱r raan kɛ ɣöö dɛr thok Nuäärä dɛr jɛ ŋa̱c. Ɛn banɛ nyɔk ji̱k mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal cucɛ pär ɣöö jɛn ɣöö bi subscribe. Bye bye.